Sarani barak mak partisipa Via Sacra iha Cristo Rei. Hanesan tradisaun Igreja Katólika nian, iha Sesta-feira Santa ne'e, sarani sira halo reflesaun kona-ba Jesus nia terus no mate iha krús, tanba ema nia sala liuhusi Via Sacra. Iha área Cristo Rei, sarani barak mak partisipa Via Sacra, liuliu família barak ne'ebé ho inisiativa rasik hodi hala'o Via Sacra, ho hanoin ida atu husik hahalok aat nian hodi prepara an ba iha festa Páskua. Mai hahú husi estasaun primeiru, ami loke prosesu Via Sacra ida-ne'e, to'o fin iha estasaun 14 ninian. I liuhusi Via Sacra ida-ne'e, ami kompletamente kompleta ami-nia jejún durante loron 40 nu'udar ohin Sesta-feira Santa, i ami ho fiar metin katak liuhusi hahalok sira-ne'e bele kulmina ami-nia jejún durante tempu Kuarezma nia laran. Iha fatin hanesan, Manuel hateten, husi Via Sacra ne'e halo sarani hotu reflete hodi hanoin fila fali Jesus nia terus no mate iha krús hodi soi mundu tomak. Via Sacra ida-ne'e hanesan tempu ida, tempu di'ak mai família hotu, liuliu ami-nia grupu ida-ne'e, ne'ebé maka reflete tebes ami hahú husi estasaun primeiru to'o estasaun 14, katak iha tempu Kuarezma Jesus terus duni, ne'ebé ami sente katak ida-ne'e maka momentu espesiál ida atu ita mai hala'o orasaun hodi reflete fila fali Na'i Jesus nia terus ne'ebé maka uluk akontese tiha ona. No nafatin rekoñese katak Jesus de'it maka nia terus sei nafatin liu ita tanba ita-nia fatin la hanesan ita-nian, buat hotu kabeer tiha ona, ita hakne'ak mós di'ak, maibé Na'i Jesus nia todan liu ita, krús ne'ebé todan, ema baku, ita nafatin agradese katak Jesus boot liu buat hotu iha mundu ne'e. Kada tinan sarani Timor sempre halo Via Sacra iha Cristo Rei, no iha tinan ne'e, sarani barak tebes mak tuir Via Sacra iha fatin refere. Leo Borges, David Gonçalves, GMN.